Muchas gracias, Noelia. Muchas gracias a ustedes, chicos. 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 Hola a todos, mi nombre es Cristian González, pertenezco a la Orquesta Municipal de Lomé y la obra que interpretaremos será el segundo movimiento de Bien. Parece que estamos con problemas técnicos, sí, pero parece que ya estamos solucionando, ¿cierto? Bien. Ahora es el turno de la Orquesta Comunal de Hualqui, dirigida por el profesor Pablo Sobar. Vamos entonces ahora a darle el paso a este director y vamos a saber sobre el trabajo en pandemia, que nos cuente un poquito sobre el repertorio y conocer un poquito más
sobre el trabajo que están realizando actualmente, ¿sí? Pablo, Hola, hola, ¿cómo están? ¿Se escucha? se escucha súper bien. Perfecto. Oye, les mando un tremendo saludo desde acá de la ciudad de Chihuayante. Estoy en este momento. A todos ustedes estamos reunidos de zonas bastante lejanas, ¿cierto? Y esa es una de las grandes, digamos, elementos interesantes que tienen los encuentros, o los tenían en forma presencial cuando los hacíamos, podíamos viajar, reunirnos. Así que esto igual nos devuelve en parte esa idea o ese lugar interesante de poder encontrarnos, reunirnos. Así que muchas gracias, agradecidos como orquesta de poder participar de esta instancia. Son súper positivas, son súper importantes para nosotros. Cuéntanos entonces un poquito sobre el trabajo que se está realizando en las orquestas en conjunto con los monitores y sus alumnos. Bueno, en general hay que remontarse un poquito atrás. Yo creo que la pandemia nos dejó una marca súper clara en términos temporales, en términos de lo que hacíamos y lo que hacemos, ¿cierto? O sea, nuestro trabajo es distinto, claramente. Y nosotros teníamos una situación distinta, claro, porque nuestra orquesta es un proyecto bastante joven, tiene en este momento 5 años. Eso implica que nosotros alcanzamos a tocar juntos 3 años. Y en esos 3 años hicimos un trabajo, pero titánico, porque Lisette Pupán, que es la coordinadora de la orquesta y profesora de violín, ¿cierto? Formó los talleres en los colegios, ¿cierto? Se empezó a trabajar y empezamos a producir conciertos de forma muy rápida, ¿cierto? Tuvimos un trabajo súper consistente, súper sólido, que nos llevó a poder participar en muchos encuentros, hacer muchas actividades. Bueno, fuimos hasta Argentina en una gira con la orquesta. Y posteriormente a esto, bueno, obviamente con harta participación dentro de la comuna de Hualqui, ¿cierto? Y bueno, coincidió con la pandemia, ¿cierto? Y hubo obviamente temas complejos al respecto de la continuidad de los monitores. Obviamente se priorizan otras cosas en algunas ocasiones y nosotros recién ahora pudimos volver con la ayuda, ¿cierto?, del municipio y el alcalde Jorge Constanzo, de poder volver a retomar actividades de manera formal. Nosotros de todas maneras lo hicimos durante este tiempo, pero fue de manera, digamos, en los tiempos libres, ¿cierto? Como podíamos, lo manteníamos. Siempre sabiendo que el no tocar por mucho tiempo para un músico es nefasto, es terrible. Y en ese sentido tratamos de mantener esto lo mejor que pudimos y ahora sí estamos de nuevo con nuestros monitores, tenemos 6 monitores, ¿cierto? Y estamos preparando en este momento un concierto online aniversario, pero con miras a poder ordenar todo el retorno presencial. Eso es más o menos, en pocas palabras, ¿cierto? Lo que está haciendo la orquesta y lo que hace. Hay un tema muy importante que me gustaría destacar en relación a lo mismo y que tiene que ver con la motivación de los estudiantes, ¿ya? La motivación se ha mantenido muy alta, importante eso. Y también hay una importancia de este tipo de encuentros, de este tipo de instancias, que son súper fuertes, son súper importantes porque nosotros, tal como decía Noelia, tenemos alumnos en diferentes situaciones. Algunos están empezando a tocar, otros llevan años tocando. Yo tengo estudiantes que se fueron este año o el año anterior a estudiar a Santiago carreras de interpretación a nivel profesional. Entonces, tenemos diferentes realidades y en todas esas realidades la pérdida de motivación es fatal. Entonces, este tipo de cosas claramente nos aportan muchísimo y las que se puedan hacer en el futuro. Para nosotros es súper importante eso.
tal como nosotros lo vivimos y nosotros encontramos estos lugares amigables, ¿cierto? Nutritivos de poder generar estos lazos amistosos en torno a la música y seguros, por sobre todo. También queremos lo mismo para nuestros estudiantes, para nuestros alumnos y para nuestras familias, que también para nosotros son muy importantes, son un soporte grandote. Perfecto, Pablo. Excelente trabajo. Queríamos saber por último cómo ha sido el uso de las tecnologías en contexto de pandemia, cómo le ha resultado a los alumnos y en general a la orquesta de Walkie. Bueno, el tema de las tecnologías es fundamental. O sea, en este momento nosotros no hacemos nada sin todo esto, este equipamiento, ¿cierto? Y sobre todo también con ciertas habilidades que se deben desarrollar. Claramente al principio de la pandemia nosotros desarrollábamos un video en harto tiempo, ahora ya nosotros también, en términos de los estudiantes y nuestras familias también han aprendido otras técnicas para poder grabar, ¿cierto? Se han tenido que ir metiendo en ese mundo igual que todo, ¿cierto? Nosotros en el tema de la edición, el tema de los videos, todo eso es súper importante, pero yo creo que sobre todo es que nos ha permitido, y es una oportunidad que también yo veo dentro de esto, pues también me toca trabajar con otra orquesta, ¿ya? Con orquesta más grande, ¿cierto? En otros lados. Y nos ha permitido trabajar desde otro lenguaje, ¿cierto? El tratamiento del sonido. También eso es un punto interesante que antes no lo veíamos, no lo vivíamos, que es el tema de enfrentarse a la grabación como un punto importante, ¿cierto? Y una referencia de cómo es tu sonido, cómo lo presentas, cómo lo emites, ¿cierto? Es un tema súper interesante también de poder trabajar y eso sí podría ser que también haya generado algunos puntos, algunos elementos positivos dentro de esto. La gente cuando lo puede escuchar de otra manera, nosotros eh, mucho antes, cuando nosotros estudiábamos, siempre los profes nos decían, por lo menos a mí me decían los profes, oye, grábate tocando, ¿cierto? Porque grabarse tocando es súper importante. Y como yo no le pescaba mucho, ya no, sí, yo lo escucho súper bien. Pero en realidad, ahora nosotros nos damos cuenta de las grandes diferencias. Siempre nos dimos cuenta, pero ahora es evidente, ¿cierto? Ahora es evidente, no lo podemos soslayar. Entonces, yo creo que si hay algo que nos puede dejar, bueno, en ese sentido, es cómo nos enfrentamos nosotros, cómo percibimos también el sonido propio, la ejecución de los compañeros en torno a la realidad. Porque ustedes saben, como músicos, ¿cierto? Que la percepción que uno tiene en vivo de la sonoridad es distinta a la de los registros. Por eso son tan importantes las personas capacitadas, ¿cierto? Cuando se genera una grabación o algún tipo de registro. Yo creo que eso es un tema súper importante y donde todos nos hemos tenido que subir a este carro. Algunos ya teníamos experiencia. En edición y en cosas de ese tipo, pero eso no es solamente la persona que edita, sino que eso va desde el momento uno de la cadena del sonido, o sea, desde la persona que está grabando, desde la persona que está tocando, cómo toco con un instrumento, cómo toco con un celular, si me grabo con un teléfono, si me grabo con un computador, cómo toco, yo toco trompeta, ¿entiendes? Entonces, tocar trompeta con un teléfono, las saturas al tiro, pero distintos para otro instrumento. Entonces, ir conociendo eso de otra manera genera una sensibilidad distinta que es un poco a lo que podemos apelar como ganancia dentro de este proceso, porque claramente nos vimos súper afectados, pero estábamos en eso para retomar y poder volver, ¿cierto? Perfecto, Pablo. Sí, yo creo que concordamos plenamente en esto de la grabación, que ha sido en realidad un acierto. Así es que, perfecto, muy bien. Entonces ahora vamos a pasar a escuchar y a disfrutar del repertorio que ustedes como orquesta nos han preparado. ¿Sí? Gracias, Nico. Gracias a ti, Pablo. Hola, me llamo Martina Valdebenito, estoy hace 3 años en la Orquesta Comunal,
toco violín y hoy junto a mis compañeros le vamos a presentar Dragon Hunter de Richard Meyer. Espero que lo disfruten. Felicitaciones y muchas gracias por participar acá con nosotros. Muchas gracias. Bien, imagínense lo maravilloso que sería escucharlos en vivo y en directo. Si ya así es un regalo hermoso escucharlos, tenerlos aquí en otra oportunidad sería maravilloso. Le damos las gracias a los músicos y al director de la Orquesta Comunal de Hualqui, nuevamente. Y bueno, seguimos con lo nuestro. Seguimos con lo nuestro y vamos a continuar ahora con nuestro siguiente invitado. Nuestro siguiente invitado es el representante de la Orquesta Cuerdas para Lota Pabellón 83. Es dirigida por el profesor Ignacio Palma. Ignacio, buenos días. Hola, buenos días. Espero que me escuchen bien. Te escuchamos súper bien. Bienvenido y gracias por estar con nosotros. Queremos conocer en unos minutos la experiencia, bueno, que todos hemos compartido sobre el trabajo en pandemia, sobre el trabajo de la orquesta y un poquito también de la historia del trabajo que han realizado en Pabellón 83. Bueno, parto un poco con la historia de este proyecto, y primero también agradecer la invitación, agradecer la participación de todas las orquestas. Esta conglomeración también espero que en algún momento se haga de forma presencial, ¿cierto? Y de esa forma también lograr ese contacto humano que todos estamos ávidos de querer volver a retomar. También, esta, como les contaba, funciona al alero de una fundación, que es la Fundación CEPAS, y también a través de la fundación de un pabellón que es patrimonio cultural,
y es el 83, un centro cultural comunitario que funciona en la comuna de Lota. Una orquesta que partió siendo incipientemente un taller de violín, termina gracias al año 2013 aproximadamente, termina siendo beneficiado por un proyecto Fondar, el cual nos entrega recursos para poder en ese entonces partir con una orquesta de cuerdas. Historia conocida, yo creo, para la mayor cantidad de las orquestas del país, incluso es que en muchas ocasiones debemos poner pausa a estos proyectos por financiamiento, y eso nos ocurrió a nosotros el año 2015, 2016 aproximadamente, pero hemos tenido desde el 2012 actividad musical con este grupo, ¿sí? Y hemos ido fortaleciéndonos en distintas áreas, siempre siendo una orquesta de cuerdas. Hemos permanecido sobre todo en este formato de orquesta de cuerdas, también con el desafío de seguir expandiéndonos en la línea de integrar también otro tipo de instrumentos, pero en definitiva esa es la verdad de esta orquesta. También hemos sido partícipes en distintos encuentros de orquesta, y claro, hasta el 2019 cumpliendo este programa anual, visitado a distintos festivales y encuentros de orquesta. Dada la situación de pandemia, y como ya los diferentes profesores que han expuesto, nos ha tocado reinventarnos claramente, pero también lo hemos visto como una oportunidad claramente de aprendizaje. En el caso de los profesores, hemos tenido que reinventarnos, hacernos de un home studio durante la pandemia para ir editando, para ir aprendiendo y reeditando el trabajo que se hacía de forma presencial, ¿cierto? Por otra parte, hemos enfocado nuestras fuerzas en participar en la mayor cantidad de masterclass posibles, y eso ha mantenido a nuestros niños también motivados, ¿cierto? Entiendo que estas herramientas virtuales también deberían ser herramientas que no debemos dejar de ocupar ahora que vamos a volver a la presencialidad, ¿cierto? Yo tuve la oportunidad de tomar un ciclo de masterclass con los niños con la Filarmónica de Chile, y lo hubiese dado de forma presencial, hubiese sido un desafío tremendo, ¿ya? Y algo que nos demostró esta pandemia es que la tecnología puede ayudar en eso, en relacionarnos con personas que quizás en la presencialidad sería muy difícil, ¿ya? Entonces, por ahí, esa enseñanza que nos deja esto y esta reinvención es positiva de cara a la vuelta a la presencialidad, ¿cierto? Y muchas veces no podemos reunirnos de forma física, y este recurso tecnológico de cierta forma se vuelve un poco más amigable respecto a eso. Así que durante la pandemia nos ha tocado claramente lidiar con millones de cosas negativas, porque esto ha sido también algo muy negativo, el no presentarse en público normal, con condiciones normales, y también claramente afecta, es un punto negativo. Pero tratando de mirar el vaso medio lleno y promediando hacia arriba, hay que tomar los puntos altos, y dentro de eso está la reinvención que hicimos como orquesta, y a lo visto también la reinvención que han hecho todos los colegas en poder seguir adelante con este trabajo. De forma evidente, yo creo que todos los monitores y directores hemos optado por darle continuidad a nuestros proyectos, independiente de que los sostenedores o no en algún momento se hayan pronunciado respecto a financiamientos o demás. Hemos visto con claridad que esa era la oportunidad que teníamos de seguir alimentando esas ganas de nuestros niños de querer participar, y no hemos fallado, yo creo que hemos salido airiosos de esta tarea, hemos sido, como dijo la profesora Noelia, sobrevivientes quizás de este proceso, y quizás eso también nos tiene que poner orgullosos y mirar hacia adelante también con las enseñanzas que nos ha dejado también la pandemia. Entonces, Ignacio, vamos a pasar a modular esto, a lo que nos atrae a todos y lo que todos queremos ver. Vamos a presentar y dejar con ustedes el trabajo realizado por el director
de la Orquesta de Cuerdas para Lota Pabellón 83, que nos presentará un alumno de su orquesta. Muchas gracias, Ignacio. Soy Benjamín Jamamé Rosales, soy el contrabajista de la Orquesta Cuerdas para Lota Pabellón 83. Hoy les presentaremos Arroz con leche, de juegos y rondas tradicionales de Chile. ...83, ¿cierto? Dirigida por el profesor Ignacio Palma. Agradecemos la participación, Ignacio, y muy buen trabajo con los alumnos. Bien, ahora tengo el honor de presentar al director de orquesta del Colegio El Bosque de Arauco, ¿sí? Los dejo entonces con ustedes a nuestro profesor y director, gran maestro Cristian Sovino. Por favor, un fuerte aplauso a nuestro director de orquesta, por favor. Bien, somos dueños de casa, somos los que estamos organizando y los que estamos invitando a nuestros amigos de fuera, pero también queremos contarle un poquito de la historia de nuestra orquesta. Y muy brevemente les quiero contar cómo nació este proyecto, que fue bastante particular. Bueno, el sueño partió en realidad desde nuestra sostenedora, la señora Marcia Valenzuela, que recibió de su padre la herencia del amor por la música, don Reinaldo Valenzuela. Vino un momento en que visitamos el colegio y un día me llamaron por teléfono y me dijeron, Cristian, ¿podemos juntarnos? Nos juntamos en un restaurante de Concepción, la señora Marcia y nuestra directora de la época, que era la señora Ana Rosales. Conversamos mucho rato y decidimos partir este sueño como una bella aventura, en realidad sin saber cómo iba a terminar. Y estamos dando pasos día a día, creciendo, muy orgullosos por lo que hemos realizado durante estos 3 años de historia. Y tenemos aquí, bueno, ustedes no los ven en la transmisión, pero tenemos presentes a varios de nuestros músicos, a nuestras autoridades. Desde aquí les mando un abrazo, mis queridos intérpretes, músicos, violinistas y todos chelistas. Tenemos aquí, ¿qué más tenemos? Tenemos artistas en general, maravillosos artistas que nos han entregado en esta pandemia hermosos momentos de relajo dentro de toda la tensión que ha significado este encierro. Así que les queremos agradecer profundamente, nuestros queridos alumnos, el regalo hermoso que nos dan día a día con su trabajo. Aplauso para ustedes. Sí, un fuerte aplauso, por favor, para ustedes. Bien, queremos contarles un poco también de lo que hacemos, de nuestro repertorio. Hoy día vamos a presentar algo de lo que hicimos durante esta pandemia, que lo va a presentar también una de nuestras alumnas, y en honor al tiempo ya, sabemos que somos los dueños de casa, así que les vamos a dar el espacio también a los demás, que quisimos hacerlo. Nosotros conocemos nuestra historia y estamos muy orgullosos de ellos, queremos mostrarles un poquito del trabajo que hacemos, y nos lo va a presentar una muy querida alumna. Dejamos con ustedes nuestra presentación. Hola, soy Belén Pastrana, violinista de la Orquesta del Colegio El Bosque de Arauco, y hoy presentaremos el tema Oboe de Gabriel.
Los felicito, queridos y estimados alumnos, por el gran trabajo que han hecho durante todo este tiempo en lo artístico, en lo musical, y también felicitar el trabajo de nuestro director, ¿verdad?, Cristian Sobino, por la entrega hacia ustedes, así que también un fuerte aplauso a nuestro profesor Cristian Sobino. Bien. Bien, amigos, entonces continuamos ya en la última parte de nuestro encuentro y llega un momento muy importante, llega el momento de reconocer la labor que hacen ustedes principalmente como músicos, y para eso queremos invitar a nuestra directora, señora Paola Pastene, a que suba al escenario. Un aplauso, por favor. Bien, los voy a nombrar a todos porque quiero que el mundo los conozca. Catalina Torres, Amara Ceballos, Belén Pastrana, Joaquín Sáez, Dudan Betanzo, José Fuentes, Eduardo Poem, Bastián Landaur, Nicolás Segura, Benjamín Sepúlveda, Aranza Chávez, Vivian Candia. Los invitamos al escenario, por favor. En este momento, nuestra directora entonces hará entrega de un recuerdo de este primer encuentro de orquestas infantiles y juveniles organizado por el Colegio El Bosque de Arauco. Felicidades a todos nuestros estudiantes. Bien, vemos en la imagen entonces a nuestra directora haciendo entrega de este bello recuerdo. Felicitamos una vez más a nuestros estudiantes por el hermoso regalo de su talento, de su tiempo, que a veces es tiempo libre, que se dedica a esta bella labor, a entregarnos música, a regalarnos día a día hermosas obras musicales. Así que nuestro reiterado agradecimiento de todo corazón. Un gran aplauso entonces. Gracias a nuestra directora. Bien, y pasamos ahora, muchas gracias a nuestros estudiantes, a la siguiente parte de nuestros reconocimientos en este hermoso encuentro que hemos organizado. Gracias, estudiantes. Gracias, directora. Bien, profesor. Muy bien, muchas felicidades, ¿cierto? Y mis felicitaciones a todos los estudiantes. Bien. Antes de finalizar, haremos un reconocimiento a nombre de nuestro establecimiento, Colegio El Bosque de Arauco, a todas las personas que trabajan en torno a estas hermosas orquestas. Representando a cada uno de los directores, daremos un merecido reconocimiento que lo recibirá de forma simbólica nuestro director, Cristian Sobino. Por favor, un gran aplauso a nuestro director. Y entrega este reconocimiento nuestra sostenedora, señora Marcia Valenzuela. Bien, y falta reconocer una parte importante, que es la organización de este evento, que recayó de forma importante en nuestro querido profesor Nicolás. Por tanto, lo invitamos a ponerse de pie y a recibir también en nombre de todos los que han participado en esta comunidad, en este hermoso encuentro, profesor Nicolás Gutiérrez recibe su reconocimiento. Bien, estamos terminando entonces este que esperamos sea el primero de muchos encuentros. Ojalá en la próxima oportunidad poder tener a todos estos músicos hermosos reunidos tocando al unísono en este lugar sería una experiencia hermosa. Ojalá podamos hacerlo el próximo año si las condiciones así lo permiten. Pero bueno, vamos a terminar con lo importante. Lo importante aquí es la música y verlos a ustedes haciendo lo que tanto aman. Profesor. Entonces, para finalizar este precioso encuentro, vamos a dar paso a la obra que hemos preparado en conjunto con Orquesta Colegio El Bosque de Arauco, la anfitriona, Orquesta Comunal
de Hualqui y Orquesta Municipal de Tomé, junto también con la Orquesta Pabellón 83, vamos a dar inicio a esta preciosa obra de Violeta Parra, la cual se llama Volver a los 17. Esperamos que esto haya sido de su agrado, que hayan disfrutado cada una de las piezas interpretadas y los dejamos cordialmente invitados, ojalá, para una próxima oportunidad tenerlos aquí juntos a todos. Un gran abrazo y muchas gracias por su atención. Muchas gracias. Así finalizamos nuestro encuentro de orquestas infantil juvenil organizado por el Colegio del Bosque de Arauco. Muchas gracias. Bien, chiquillos, muy bien, muy bien.